Baron. Baron. Né le 9 octobre 1930, mort le 5 mai 1996, notre ancien leader du PMSD, Charles Gaëtan Duval, aussi connu comme le roi des créoles, allait avoir 88 ans aujourd'hui. Mais il nous a quittés. Toutefois, il a laissé ses empreintes à la fois dans notre cœur et autour de nous. Il a marqué la vie de plus d'un. Et ce grand homme, nous ne l'oublierons jamais. Il occupera toujours une place de choix dans notre cœur. Nous avons une prière spéciale pour lui aujourd'hui. Seigneur Jésus, nous sommes tous rassemblés pour prier pour lui. Que son âme repose en paix auprès de toi. Et que là où il est, il veille sur nous, partisans du PMSD, et sur notre leader, son fils Xavier. Donne-nous le courage et surtout un bon discernement pour continuer le travail que notre feu leader a commencé et que de là-haut, il soit tout fier de nous. Seigneur, entends notre prière. Plezir ki nou selebre, donk, so laniverser toulezan. E osi, biensir, mo remersie tou bann kamarad ki finn vini nonbre asiste a lames azordi. Sir Gaëtan Duval kontigne inspir nou e souvan, PMSD, antouka, nou demann nou, me ki li ti pou dir nou, ki li ti pou konsey nou dan bann moman difisil? Pei pe pas enn moman difisil e dimans, dan sa kolok, sa konferans ki nou pe fer la, nou pou donn nou refleksion lor seki nou panse Gaëtan Duval ti pou dir, ti pou fer, ti pou reflesi par se moman difisil e lasitiasion politik flou ki pe pase. Donk, nou invit tou nou bann partizan se dimans a la konferans kolok ki nou pe fer o Plaza apartir de 10 er di matin. E vwala enn tipe, e biensir, pou ena sertenn soz inportan ki nou pou diskite pandan nou konferans. Mersi boukou. Mersi. Mersi.